Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ikam baiman lawan aku, ikam batawakal kepada aku. Jadi seolah-olah antara iman dan tawakal itu kada terpisah. Amun ikam baiman, ikam batawakal kepada aku. Amun ikam kada baiman, ya kada batawakal kepada aku. Nah, ini ayat adalah ayat yang menakut-nakuti kita. Orang yang tidak mau merenungkan firman Allah, tidak puas dengan janji Allah, tidak tenang hatinya terhadap tanggungan Allah, dan tidak menerima sumpah, lalu tidak lagi memperdulikan perintah, janji, dan ancaman Allah, maka perhatikanlah bagaimana keadaan orang itu. Sumpah Tuhan inya kada percaya, tanggungan Tuhan inya kada percaya. Perhatikanlah orang itu. Cobaan manakah yang besarnya seperti ini? Demi Allah, hal semacam ini merupakan bencana yang bersangatan. Tetapi kita semua sangat lengah. Padahal ayat-ayat tadi yang menunjukkan bahwa Allah itu memberi rezeki, Allah itu bersumpah menanggung rezeki kita, padahal ayat-ayat itu kada berkaitan dengan pengabdian kita. Artinya apa? Makhluk yang dicipta Allah, baik inya mengabdi kepada Allah, atau dia mengabdi kepada berhala, atau dia bertuhankan matahari, tetap dijamin Allah rezekinya, karena dia adalah ciptaan Allah. Nah, lain lagi pulang janji Allah secara khusus kepada orang-orang yang mengabdi kepadanya. Allah mencukupi, Allah akan memudahkan, Allah akan menjamin orang-orang yang mengabdi, beribadah kepadanya. Itu lebih lain lagi, lebih khusus lagi. Secara umum Allah sudah bersumpah memberikan rezeki. Kita nang sembahyang kah, kita nang kada sembahyang kah, orang nang menyembah matahari kah, tetap diberi Allah rezekinya. Nah, apalagi orang yang mengabdi, beribadah kepadanya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda kepada Abdullah bin Umar, "Kaifa anta idza baqita baina qaumin yakhba'una rizqa sanatihim li dha'fil yaqin?" Artinya, bagaimana engkau apabila hidup di kalangan kaum yang menyimpan makanan setahunnya lantaran lemahnya keyakinan. Setahun inya tahan menyimpan makanan, setahun inya menyiapkan makanan kalau pina kada datang makanan. Nah, ini menunjukkan orang ini sangat lemah yakinnya. Diriwayatkan dari Al-Hasan rahimahullah ta'ala, beliau berkata, "Semoga Allah melaknat kaum telah diberi sumpah oleh Tuhan mereka akan diberi rezeki, tetapi mereka tidak mempercayainya." Nah, artinya Allah melaknat satu kaum, satu orang yang kada percaya dengan janji Allah. Para malaikat berkata ketika ayat ini turun, "Fawarabbis sama," demi Tuhan tadi, manakala ayat turun, celaka anak keturunan Adam yang menyebabkan kemurkaan Tuhan, sampai Tuhan bersumpah kepada mereka mengenai rezeki mereka. Celaka. Jadi kita maukur, umpamanya ada orang yang dikenal kaya, ada orang yang dikenal kaya, pemurah, kuat, kada ingkar janji. Nah, orang kaya itu menjanjikan kepada kita. Ujar orang kaya itu, ikam laksanakan ini, satu ini, dua ini, tiga ini, ampat ini, lima ini, laksanakan. Bila ikam selesai melaksanakan itu, ikam kuberi 1 juta rupiah. Nah, percayalah kita, orangnya sugih, kada takira duitnya beisi, dan orangnya kada pernah ingkar janji, orangnya pemurah. Ujar sidin, ikam melaksanakan lima perkara, bila tuntung gin ikam kuberi 1 juta. Percayalah kita lawan sidin nitu, percaya, percaya. Lalu kita gawi. Nah, itu ngarannya kita bertawakal lawan sidin. Bertawakal lawan sidin ngarannya. Karena kita percaya lawan sidin, lalu kita laksanakan nang satu, dua, tiga, ampat, lima tadi. Karena kita percaya bujur, sidin tu kada menyalahi janji, memberi duit 1 juta bila tuntung nang lima itu. Nah, ini ngarannya kita bertawakal kepada seseorang. Nah, kemudian Allah menjanjikan kepada kita, ujar Tuhan, laksanakan ini, ini, ini. Ikam akan kuberikan rezeki berlipat ganda. Itu Allah yang mengatakan, Rasulullah yang menyampaikan kepada kita bahwa laksanakan satu, dua, tiga, ampat, lima, ikam kuberi rezeki yang berlipat ganda. Percayalah kita lawan ucapan Nabi nitu. Percaya. Nah, ngarannya kita bertawakal kepada Allah. Mana percayanya kita lawan ucapan nang kaya tadi? Mana ucapan percayanya kita lawan si kaya tadi? Hati kita kuat mana? Nah, bila kita, hati kita ini kuat kepada ucapan nang kaya tadi, itu menunjukkan bahwa kita ngarannya kada bertawakal kepada Allah. Bertawakal kepada orang kaya. Hadis Nabi mengatakan, umpamanya, kalau ikam melaksanakan ini, ujar Nabi, ikam diberi Allah keluasan rezeki. Percayalah kita, percaya. Apakah bujur percaya atau kada? Kita belum tahu. Cuma kisahnya kita ini percaya. Hadis nang di Bukhari, di kitab Bukhari mengatakan hadis Nabi ini, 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 percaya kita bahwa kalau kita melakukan ini, kita diluaskan rezeki oleh Allah. Nah, begitu ada tawaran dari manusia, makhluk, ujar si makhluk, ikam bila hakun manggawi ini kubari 1 juta. Nah, kita percaya banar lawan makhluk ini, alahan pada nang jar Nabi tadi. Nah, itu menunjukkan bahwa tawakal kita kepada Tuhan belum bujur. Nah, tawakal kita kepada Tuhan belum bujur. Mustinya kita lebih percaya apa yang disampaikan Nabi itu daripada yang disampaikan oleh makhluk biasa, manusia nang kaya tadi. Diriwayatkan dari Uwais Al-Qarani radhiyallahu anhu, beliau berkata, "Andai kata engkau beribadah kepada Allah seperti ibadah semua penduduk langit dan bumi, maka Allah tidak bakal menerima ibadahmu sebelum engkau membenarkan Allah." Jadi mustinya kita ini kada bulih risau, kada boleh kita ini kuatir dengan kehidupan kita di hari nang akan datang. Nah, kaya apa kina aku mun sudah dewasa, handak bebini, handak itu, handak ini, handak ini, di mana kena duitnya mun aku nang kaya ini haja keadaan. Nah, mustinya kita kada boleh risau dengan itu, karena itu sudah berada dalam tanggungan, dalam jaminan Allah. Nang kita pikirkan itu mustinya adalah ibadah kita kepada Allah. Jadi setiap hari ini nang kita pikirkan adalah ibadah. Kaya apa ibadah kita nih supaya lebih baik daripada yang semalam. Kaya apa ibadah kita hari ini supaya lebih bermutu daripada yang semalam. Kaya apa ibadah kita hari ini supaya lebih khusyuk daripada semalam. Kaya apa ibadah kita hari ini supaya lebih banyak daripada semalam. Mustinya pikiran-pikiran kita tuh arahnya ke situ. Jangan sekali-kali kita memikir, "Kaya apa kena aku handak ini." Nah, itu sudah dijamin oleh Allah. Jangan memikirkan itu. Nah, jadi tujuan tawakal tuh seperti itu. Jadi kebanyakan kita ini terbalik, terbalik pemikirannya. Kita kada memikirakan nang ibadah hari ini lebih baik dari semalam. Kita kada memikirakan supaya ibadah kita hari ini lebih bermutu dari semalam. Kita kada memikirakan supaya ibadah kita hari ini lebih khusyuk dari semalam. Kita kada memikirakan ibadah kita hari ini supaya lebih banyak daripada semalam. Kada memikirakan itu. Padahal Allah menyuruh itu nang dipikirakan. Nang kita pikirakan nih kaya apa isuk supaya bulih duit banyak. Nang kita pikirakan isuk supaya dapat rejaki nang banyak. Nah, itu dipikirakan, padahal rajaki nitu kaya apa haja kita memikirakan kada manambahi daripada apa nang sudah dijanjikan oleh Allah. Allah menjanjikan, menakdirkan bahwa hari Sabtu, jar Tuhan, ikam dapat duit 1 juta rupiah. Itu sudah takdir. Hari Sabtu ikam dapat duit 1 juta. Hari Jumat ikam pikirakan nah habis-habisan mencari duit tuh. Sabtu kaya tatap dapat 1 juta, kada kurang pada itu, kada lebih pada itu. Ayo hari ini merancang nang kaina, isuk kaina aku ke sini. Isuk kaina membawa usaha ini ke sini. Isuk kaina akan kujual ini. Isuk kaina akan kutukar ini. Akan berujung sekian. Rancang hari ini, seharian merancang isuk. Tatap duit tu kada bertambah daripada apa yang dijanjikan Tuhan bahwa isuk hari Sabtu itu cuma ikam dapat duit 1 juta. Batilambung ya tu kada labih pada itu. Kenapa? Karena kita memikirakan nang sudah ditentukan oleh Tuhan bagian kita saitu. Nah, jadi pikiran kita nih tabalik. Nang mustinya disuruh Tuhan kita memperbaiki, disuruh Tuhan kita memikirakan, marisaukan, itu kada. Nang dijamin Tuhan itu nang kita pikirakan, padahal sudah dijamin. Nah, orang-orang yang dekat dengan Allah, orang-orang nang bertawakal kepada Allah, pikirannya macam itu. Nya kada mikirakan orang ini, ujarnya kita ini mengabdi lawan manusia gin diberi manusia duit. Apalagi mengabdi lawan Tuhan, nyata sudah. Nah, jadi pikirannya ke sana. Jangankan mengabdi lawan Tuhan, manusia aja diberinya duit, kita mengabdi, apalagi lawan Tuhan. Jadi nang kupikirakan ini kaya apa cara supaya pengabdianku ini lebih baik dari semalam. Pengabdian hari ini lebih disenangi Tuhan daripada pengabdian semalam. Nah, kaya itu mustinya pikiran kita. Jadi sembahyang kita makin hari itu makin lebih baik. Bacaan kita makin hari makin lebih baik. Zikir kita tiap makin hari makin lebih baik. Nah, kaya itu mustinya nang kita urus. Itu gunanya kita menuntut ilmu supaya memperbaiki nang kaya itu. Ada yang menanyakan bagaimana cara kita membenarkan Allah. Tadi jar Uwais Al-Qarani mengatakan, Uwais Al-Qarani adalah salah seorang waliullah yang hidup di masa Nabi, tapi kada betamu lawan Nabi. Kenapa? Karena sidin berbakti kepada ibu beliau. Ibu sidin kada kawa ditinggalakan. Sidin hidup di negeri Yaman sana. Tahu ai di Makkah tu, Madinah pada Nabi ada, tapi sidin beiman kepada Nabi dan benar-benar melaksanakan sunnah Nabi, tapi kada sampat berjumpa lawan Nabi. Sampai-sampai Nabi bapasan kepada beberapa orang sahabat, ujar Nabi, kaina bila ikam batamuan manusia nang ngarannya Uwais Al-Qarani, ikam minta doa lawan inya. Ikam minta ampun kepada Allah lawan inya, suruh mintakan ampun kepada Allah, karena doanya itu dikabulkan oleh Allah. Nah, ini kehebatan Uwais Al-Qarani ini. Ujar sidin tadi, kita beribadah sebanyak apapun, kalau kita kada membenarkan Allah, kada ada gunanya ibadah itu. Lalu jar urang, kaya apa garang membenarkan Allah nitu? Uwais menjawab, engkau harus mempunyai rasa aman dan tenteram terhadap apa yang ditanggung oleh Allah, rezeki, yaitu mengenai urusan rezekimu, dan engkau melihat jasadmu kosong sebab sibuk beribadah kepada-Nya. Nah, itu orang membenarkan Allah. Inya merasa aman dengan rezeki. Kada kuatir menghadapi isuk-isuknya, minggu kaina, inya kada ada pikiran itu. Kenapa? Karena Tuhan sudah besumpah, Allah nih, Tuhan nih kada besumpah aja sudah bujur, apalagi Tuhan besumpah. Nah, fa warabbis sama wal ard, Tuhan besumpah bahwa rezeki itu dijamin. Rezeki itu dijamin. Nah, berhubung Tuhan yang menyampaikan, apalagi Tuhan besumpah, kada mikirakan lagi rezeki itu. Nah, apalagi dipikirakan, mun sudah Tuhan besumpah bahwa rezeki itu dijamin ikam. Nah, inya kada mikirakan itu lagi. Inya hanya sibuk beribadah kepada Allah. Nah, ini orang nang ngarannya membenarkan Allah. Suatu saat Harim bin Hayyan berkata kepada Uwais, "Di manakah engkau menyuruhku tinggal?" Uwais memberi isyarat ke arah negeri Syam. Harim bertanya, "Bagaimana nanti ma'isyah, sumber kehidupanku di negeri Syam itu? Pian nyuruh ulun ke negeri Syam, kayapa ulun hidup di sana kaina?" Uwais berkata, "Menjijikkan sekali hati semacam ini. Hatimu sudah tercampur dengan kebimbangan, jadi fatwa-fatwa tidak ada manfaatnya." Mun aku tulak ke situ, begana di situ, kaya apa aku makan? Nah, ini menunjukkan hatinya kosong daripada tawakal. Hatinya kada membenarkan dengan sumpah janji Allah tadi. Mun sawat tapolesit di hati kita nih, mun aku pindah, ini kampung, ini kampung kada baik. Negeri di sini kada kawa nuntut ilmu, negeri sini kada kawa mengamalkan sunnah Nabi. Tapi di sini ada usaha, ada kabun, ada macam-macam. Nah, mestinya pindah pada kampung sini. Mun aku pindah pada kampung sini, kaya apa kena aku di sana bausaha? Nah, kalau pikiran kita seperti itu, itu pikiran orang nang ragu-ragu dengan Allah ngarannya. Di mana pun kita begana, rezeki itu akan diantar. Rezeki akan diantar. Ka mana, ka ujung langit kita begana, kalau itu ampun kita ada nang maatarakan. Ada nang maatarakan. Aku pengarang pernah mendengar habar ada seseorang pencuri kapan pencuri kapan kuburan bertubat di hadapan Abi Yazid Al-Bastami rahimahullah. Lalu ditanya tentang kelakuannya, pencuri itu menjawab, "Aku telah menggali 1000 kuburan. 1000 orang yang berada dalam kubur yang kugali itu tidak ada yang wajahnya menghadap kiblat." Nah, kecuali dua orang. Abu Yazid berkata, "Kasihan mereka. Ketika mereka hidup di dunia, mereka ragu-ragu kepada rezeki yang telah dijamin oleh Allah. Wajah mereka dipalingkan dari kiblat." Artinya ini sesuatu nang memang kenyataan. Nah, sesuatu nang memang kebanyakan. Jarang kita berpikir nang kaya tadi. Kita ni jarang berpikir, bisa kada ada nang berpikir kaya apa hari ini supaya lebih baik pada semalam hubunganku dengan Tuhan. Kaya apa hari ini supaya hubunganku lawan Tuhan lebih mesra daripada semalam. Nah, jadi hari ini aku harus membaiki lebih daripada semalam. Kalau semalam aku sembahyangku ampat rakaat kaya ini kaya ini, hari ini harus lebih baik. Kalau semalam aku membaca surah Waqiah kaya ini kaya ini kaya ini, hari ini mesti lebih baik. Nah, adalah kita memikirakan nang kaya itu, kadada ya nang kaya semalam tu pang, saumuran sudah bisa uyuh pada semalam hari ini. Nah, tapi nah kalau soal rezeki itu maka am kita habis-habisan memikirakan. Nah, ini nang menunjukkan tadi bahwa di dalam kubur itu dipalingkan wajah ke arah belakang, membelakangi kiblat. Hanya dua orang yang selamat. Karena itulah kenyataan. Sedikit sekali orang yang memikirkan peningkatan ibadah. Umumnya orang memikirkan peningkatan usaha. Nah, peningkatan sumber rezeki. Nang dipikirakan itu haja umumnya. Mikirakan peningkatan hubungan kepada Allah tuh hampir jarang manusia. Hanya dua orang dari 1000, hanya dua nang mati itu bujur-bujur membawa iman dan Islam. Nang lainnya artinya 998 mati itu kada membawa iman. Buktinya dalam kubur hadapannya kada ka kiblat lagi, membelakangi kiblat. Padahal waktu diandak mayat tu ka kiblat hadapnya. Semua lah kiblat diandak mayat tu hadapnya. Cuma di dalam kubur taalih membelakangi kiblat. Kenapa? Karena ini orang kada beriman. Ujar Abu Yazid Bastami, orang ni pikirannya hanya urusan peningkatan-peningkatan rezeki, pikirannya itu kada memikirakan apa nang mesti dipikirkan. Sebagian sahabatku ada yang menuturkan kepadaku bahwa ia pernah melihat orang yang ahli beramal baik. Lalu ia menanyakan tentang keadaan orang saleh itu, "Apakah engkau bisa selamat dengan imanmu?" Orang saleh itu menjawab, "Orang yang bisa selamat hanyalah orang yang bertawakal kepada Allah." Orang yang bertawakal kepada Allah. Jadi bahasa kasarnya, bahasa nyaman dipahamnya, tawakal kepada Allah nitu orang nang kada merisaukan, orang nang kada memikirkan tentang rezekinya, nah, hanya memikirkan tentang pengabdiannya kepada Allah. Itu bahasa kasarnya, nang nyaman dipaham arti bertawakal nitu. Kaya kita misalnya disuruh orang tadi, ikam lah ngatakan lah, gawi nih satu dua tiga. Bila ikam manggawi ini kina sabulan ikam kubari 1 juta. Tentu pikiran kita maarah ka gawian itu. Nah, kaya apa gawianku ni supaya bagus? Kaya apa gawianku ni supaya disenangi bos tadi? Nah, supaya disenangi sidin. Supaya kena duit nang 1 juta tu pas. Nah, artinya kada dikurangi. atau bahkan bisa dilebihi. Pasti pikiran kita kaitu. Kita kada lagi mikirakan bayar jua kah kaina sabulan bos ni, kada kah, kada lagi kita mikirakan, karena kita sudah tahu bos ni orangnya jujur, orangnya kada pernah ingkar janji. Adalah kita mikirakan kayapa caranya supaya bos nitu, nah, supaya tuan itu kada menyalahi janji tepat waktu, kadada mikirakan lagi. Nang kita pikirakan pasti gawian kita nang disuruh sidin nitu, supaya diterima sidin, supaya diakuri sidin. Nah, pikiran pasti kaitu. Nah, mustinya lawan Tuhan tu kaitu jua. Jangan kita mikirakan kaya apa, kaya apa kaina, tapi nang kita pikirakan kaya apa gawian kita, ibadah kita, pengabdian kita kepada Tuhan, baik kada. Nah, nitu nang dipikirkan. Jadi, orang yang bisa selamat hanyalah orang yang bertawakal kepada Allah. Orang tawakal kepada Allah, orang nang kada memikirkan rezeki, tapi hanya memikirkan gawian pengabdian kepada Allah. Aku memohon kepada Allah semoga Dia berkenan memperbaiki diri kita dengan anugerah-Nya, dan semoga Dia tidak menuntut kita mengenai apa yang menjadi kelakuan jelek kita. Dialah Zat yang amat balas kasih kepada hamba-Nya. Ini semua adalah keterangan yang penting. Keterangan yang penting. Kaya apa handak jadi urang nang baik, ya macam tadi. Seandainya engkau bertanya, sekarang ceritakanlah, jelaskanlah kepadaku tentang apa yang sebenarnya yang disebut tawakal itu dan bagaimana hukumnya. Apa yang mesti dilakukan oleh hamba dari tawakal dalam masalah rezeki? Kalau kita bertawakal kepada Allah dalam masalah rezeki, apa yang mesti kita lakukan? Maka tahuilah, apa yang engkau tanyakan ini bisa jelas dengan membagi pembicaraan kepada empat pasal, yaitu keterangan lafaz tawakal. Satu, tawakal itu apa artinya? Kedua, kedudukan tawakal, makam tawakal. Ketiga, batasan tawakal. Dan keempat, binting tawakal. Nah, jadi sebelum kita memahami tawakal itu, pahami dulu empat hal ini. Adapun mengenai lafaz tawakul, tawakal kita menyambat pada tawakul mustinya menurut wazan tafa'ul, diambil dari kata al-wakalah. Nah, jadi orang yang tawakal kepada seseorang ialah orang yang menganggap orang yang ditawakali itu mempunyai kedudukan wakil yang mengurus urusannya, yang menanggung kebaikannya, dan mencukupi tanpa kesukaran dan prihatin. Nah, itu lafaz tawakal. Kita beisi toko, ganal toko kita. Ganal beisi toko kita. Payu. Nah, kemudian kita ada beisi urang. Ada beisi urang nang kita wakili meurus toko nitu. Orang nang kita wakili meurus toko ini orangnya jujur, orangnya pintar, orangnya kuat. Mun parampok balima, surangan ja menghadapinya, bukah parampok. Orangnya kuat, orangnya jujur, orangnya pintar, orangnya amanah, orangnya lawan kita sangat sayang, sangat menghormati. Nah, amun nitu orang jadi tukang jaga toko kita, tenanglah kita di rumah. Tenanglah kita di rumah. Tenanglah kita bepergian meninggalkan toko. Nang jaga toko ni orangnya sayang lawan kita, hormat lawan kita, mana jujur, mana pintar pada kita. Urusan bedagang, betukar jual beli, kalah kita, pintar inya. Mana kuat orangnya, mana jujur, mana amanah, mana sayang lawan kita. Nitu nang kita suruh jaga tuku nih. Nah, kita di rumah pasti kita tenang. Kenapa tenangnya? Pintar, pintar inya pada kita. Orangnya jujur, kuat, kuat pada kita. Tentu kita tenang. Tulak ke mana-ke mana kita kada menggenakan tuku, inya harat pada kita jaga. Nah, itu ngarannya contoh orang nang batawakal lawan tukang jaga tuku. Kunci kita unjuk lawan inya, kunci, karena kita tahu orang ini jujur, sajampal, kada pernah hianat. Tahu banar kita. Jadi kita bepergian ke mana, ke mana, ke mana, kada suah berpikir tuku. Kenapa? Karena nang jaga tuku orangnya kayak itu. Bila kita datang kena setor, nah duit pian sekian keuntungannya. Nah, kita datang bepergian jauh, setor, atau kita ada kamarian datang matarakan duit. Tentu kita tenang hati kita, nyaman hati kita, karena kita ada beisi orang nang seperti itu. Nah, sekurang-kurangnya kita menempatkan Allah seperti itu untuk mengatur rezeki kita, untuk mengatur rezeki kita. Sekurang-kurangnya kayak wakil. Makanya ada hasbunallah wa ni'mal wakil, ya. Hasbunallah, cukup sudah kita ni beisian Allah. Wa ni'mal wakil, dan sebaik-baik wakil itu adalah Allah. Sebaik-baik wakil adalah Allah. Nah, apalagi hasbunallah wa ni'mal wakil. Nah, itulah pas tawakul tadi. Tawakul menurut wazan tafa'ul diambil dari kata al-wakalah. Tapi amun kita baisi penjaga toko ni, mana orangnya kada jujur, mana orangnya kada tapi pintar, mana orangnya ini pulang penakutan, orang nang pintar betato ya menggitir-gitir sudah. Aman lah di rumah kita. Maulah kita maunjuk kunci lawan inya, kadanya mau kita. Ini kada biris orangnya. Nah, jadi jangan sampai kita menempatkan Tuhan seperti tukang jaga toko nang kada biris nitu. Nah, jangan sampai kita menempatkan Tuhan kayak orang nang jaga toko nang kada biris tadi, nang kada jujur, kada amanah, kada pintar, kada kuat. Nah, gelisah kita hati ka Banjar bepikiran ninggalakan toko, nang jaga ni orangnya kada nang birisnya. Nah, jangan sampai kita untuk menyerahkan kehidupan kita hari isuk-isuknya macam itu, jangan sampai. Hendaknya kita anggap, kita yakini bahwa Tuhan itu adalah wakil nang maha kuat, bijaksana, pintar, cerdik, segala-galanya tadi. Nah, kemudian mengenai kedudukan tawakal pulang, gitu. لحضرة النبي صلى الله عليه وسلم. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ما أخطأنا وما تعمدنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. صلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم. الحمد لله.